Kristo tugire Kristo twongere dusangwa amahoro ya Yesu Kristo mwese abakunzi b'ijambo ry'Imana aho muri ku mpande zine z'isi. Imana yenyine amahoro ibishimire rwose, ibanezereze kandi ibanezererwe, ibarinde kubabara mu byo murimo byose, mwagukirwe kandi munezerezwe n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya wo gusenga. Turi ku munsi w'ijana na 34 n'umunsi udasanzwe. Twaramutse tuganira ku kubaka uruhimbi rw'umukamo, ejo aho bukera tuzobishira mu ngiro. Twaramukiye mu isezerano rivuga ngo mu gihe cyawe igakubaho unezerewe. Mu nyigisho ndende twaganiriye n'ugwaruka abasore n'abigeme. Ndabwira ibibazo bitandatu. Iyo uri umusore muzima cyangwa umwigeme muzima, ubwirizwa kwama wibaza buri munsi kuko umunsi wayo wose ufise amagorwa yawo canke amahirwe yawo. Wewe wumva ibyo byose bitagushitse ku mutima, ukumva ibyo byose bitanezereje umutima wawe, ukumva ibyo byose bitasize umushaha wawe ari mweranda cyangwa umushaha wawe umeze neza more ubundi winjiriwe. Ariko rero naho biruko ntabwo uriruhebwa, naho biruko ntabwo uri uwo gutabwa, naho biruko ntabwo usuzuguritse nk'uko byibatse. Huyaye Zaburi ya 22 ni Zaburi ya Dawudi. Dawudi yarageze ku rwego aravuga ngo Mana yanje mbega ni kuki wamebye, ni kuki uguma kure yanje ntunkitse, ni kuki utumva amaborogo yanje. Mana yanje ku murango ndatabaza ntunyishure, mu ijoro sinduhuka. Tugire Kristo bakunzi b'umugabo. Bija bishika mu buzima bwacu aho twumva umenga no mu gihe dusenga Imana ntiyatwumvise. Ariko nagira mbabwire ko iyo uri umusenzi, iyo uri umwingenzi, iyo uri umwana w'Imana, iyo ufise umutima utunganye, hajya wibaza ko Imana itari kirakumva, ibiri kikumva kabiri cyangwa gatatu. Reka mbaganirire gatoyi kuri ijambo kuri Zaburi ya Dawudi. Iyi Zaburi ya Dawudi ni mu gihe cy'umwami Sawuli, yaramusharitse cyane, amunanije cyane. Iyi Zaburi ya Dawudi ni gihe cyo kwa Samueli ari nayo Hiramu. Dawudi ikintu cyamubayeko ni igiki. Dawudi yaruhijwe n'ubuzima, arushwa n'intambara za Sawuli, ntari bumuhungire. Sawuli akiri ibifuku nyaruko Dawudi amucurarangiye, ariko yamucurarangira Sawuli akibwiriza kumucumita icumu. Dawudi kuko yarazi uwamwimitse, ukwiye kumenya uwakwimitse. Bundi wakwimitse siso sinyoko abisinyoko senga simusaza wasimushika somugabo wase n'umugore wawe. Wakwimitse n'uwasizwe, uwasizwe aganira n'Imana. Dawudi yamenye aho guhungira. Yarahunze umugore we Mikali, amucishije mu idisha ko Mikali yari umukobwa wa Sawuli umwasi wa Dawudi. Yari yamumushingiye avuga ati nzoba ndamurose byoroshe ndamwica. Ariko Mikali ava mu nama kwa se, ababwiye ko Dawudi aza kumwica, ajya kumutumira mu birori, bajya kumutora akamwica. Ava mu nama kwa se yiga kuburira umugabo wiwe Dawudi, amucisha mu idirisha. Mikali ngabo za se Sawuli zibaze kuza, arazibwira ati ngujya aryame, kumbe hari kirobo, hari ibintu by'ibishuka by'ibipupe yajyamitse ngo ni Dawudi. Dawudi niyahungiye i Beteleheme wawe. Dawudi niyahungiye mu ishyamba ngo atangure kurwana. Dawudi yahungiye i Nayoti Hiramu. Buriya we nawe naho byoba byagorobeje bimeze nabi, buriya we nawe naho bitoba bimeze neza, ko wahisemo guhungira mu kuri k'umukamo, ko wahisemo guhungira mu bubasha bwa rudasumbwa. Zaburi ya 91 iravuga ngo wibereye mu gitutu cyawe ushobora byose. Ndabatwara ndabatera muri Dawudi yavuga ngo kuki winumiye na Samuel Imana yayibwiye
yayibwira ngo kuki winumiye uko Dawudi yaragiye abwira Samuel ngo sishimya gupfa mfana ya mavuta yo kuzoba umwami ndabibona neza ko nazoba umwami ngo ariko rero ngo yankureko ngo mbone kugwana urugamba rwanje Samuel ajya guhanuza Imana ceceka Dawudi yamaraye boda ajya guhanuza Imana ceceka Imana ntiyacecetse ko ashaka ko Dawudi asuzugurika kandi afise umutima utunganye Imana yacecetse itagambiriye kwica umwasi wa Dawudi Imana yacecetse igambiriye kumaramaza umwasi wa Dawudi haleluya iramumaramaza Sawuli arungika ingabo ziwe ngo nizize gufata Dawudi zimusanga nayo Hiramu arashira isoni no kuri altari y'umukama mu nzu y'umukama mu nziri mu mukozi w'Imana ashira isoni Imana iraho abasuku biwe ingabo ziwe aho kuvuga aho gutora imyami ngo barase Dawudi aho gutana mutwe na Dawudi banduruka guhanura bose Imana igobura ururimi irahindura avuga ati umwamara kudutumye ngwino bakuba mu burute reka da ngo bose baratanguye baravugishwa mu ndimi barasubira hano hari Imana nusuye kudutuma yo gukora inabi abakabiri baraza Sawuli avuga ati mwabagome mwereka nigire ndabe Imana ati reka ndakwereka Sawuli wangu ahera kumuhinga ngo ugeza ku kirengazuba ubundi Bibiliya ivuga ku kirengazuba bwavuga Sawuli no bwe yavuga Akabu acikana ngo gushika ku kirengazuba ariyamamura havura yambura umutama nasigara ari wazi ahereza Dawudi ikimenyetso cyuko ari wazomusubira ku ntebe y'ubwami tugire Kristo niyo wumva wihebye niyo wumva unanijwe n'ubuzima niyo ubona umenga Imana ntiyagusubije ntuzokwigere wibaza ko ariko kuri oya hari amanyanga Imana idakora Imana wayitunganiye nayo iragutunganiriza Imana wayinezereje nayo irakunezererwa ikakunezereza Imana wayubashe nayo yiyubahisha muri wewe Imana wayininaje nayo irininaza muri wewe rero niubaza ngo wapfunye amaboko kuba wasenze wasuhuje wihanganye wababariye watanze kimwe muri 10 wumvirije ijambo ry'Imana byose wakoze kubw'inyungu y'ubwami bw'Imana ntukibaze ngo wapfunye amaboko yawe Imana ikuri gisuzuguro Dawudi kimukurira nayo Hiramu nagira amabwire ko n'ubu tugorobeje mu gisabisho tugorobeje hitwe nayo Hiramu Imana yaravuze ati nugira amanyanga uzasigira akanya gato y'ijambo ry'Imana ubuhorewe none mama none papa none musore mwiza none mwige ubihisemo neza kuhisemo kugorabezanya n'umukama wirayino niyo Hiramu kuhisemo kuba kumwe n'umukama uhisemo igisumba byose mbabwire ko urukundo rw'Imana rumurika mu mitima y'abakunda Imana ngo ariko wumva Dawudi ngene yavuze ngo ariko wowe mukama ndazi kuri mweranda rwose ngo urahangamye wowe Isirayeli yamishimagiza ni wowe basokuru bacu bizigiye ngo barakwisigiye nawe urabarokora ni wowe batakambira bagakira ni wowe bizigira nibatendera nutakambira umukama uzokira ni wizigira umukama ntuzotendera icyarushike hasi ubwira Imana kuri umwana wa icyarushike hasi ubwira Imana kuri umukunzi wa icyarushike hasi ubwira Imana kuri umutoni wa icyarushike hasi ubwira Imana ko basoga kuri tabamaramaje nawe itokumaramaza nizokureka ngo uteterwe nizokureka ngo ubikimanga uyu ni wa munsi w'ukuvuga utimuka wankuye mu muzimiza w'isi unshira mu mucyo wawe ahandi hose nzoguhaya jewe ndakubwira batakuzi babwira Imana bagaruke bayininaze mu buntu bwayo no mu bushobozi bwayo kukidukura ku cyapa ikadushira ku cyapa Imana niyo yanyana ishobora kwicarika hasi umuntu kandi nishoboye kuzamura umuntu wumva urwaye wumva wahe
bwawe ubu waherewe uragwara nawe ukurababwiza ubu waherewe niwaguteye inda nakubona reka Imana iguteturure n'atari yaguteye inda reka Imana iguteturure wa musore wariyanjanje ubu sigaye wambara pamperse nk'umwana ibimba byawe byose biravunaguritse ingingo zawe zose ziramenaguritse Imana niraheregwa ni mubiri wawe uri kuraheregwa uwo mubiri wawe wabumbabunzwe n'Imana kandi imvura iracyari ibyondo biracyari tugatetegwa kubera ibyaha wakoze utetururwe kubera kwihana wijukiye tuje gusenga Imana tuje gusenga Imana ntukemere gutetera ntukemere kumaramara ntukemere kubabara ntukemere gusuzugurika turaje ngo Imana idukize turaje ngo Imana itubohore turaje ngo Imana itunezereze Dawudi yarababaye agera ku rwego avuga ngo jyewe ndi umusi Dawudi umuhungu wa Isayi uw'Imana yavuze ngo mbona umuntu afise umutima nk'uwashaka aravuga ngo jyewe ndi umusi basindi umuntu ngo ndi ikimangare mu bantu ngo ngakumigwa n'igihugu cyose Dawudi nta kosa yari yakoze Dawudi nta bwicanyi yari yakoze Dawudi nta bwangushi yari yakoze Dawudi nta mahane yari yateye Dawudi nta mubabaro yari yateye umwami wa Isirayeli Dawudi nta na confusion yari afitaniye n'umuntu n'umwe usibye ishari ryari kuwuyoboye abandi ariko igihe cyose ubona abantu baza bagukumira ukisuzuma ugasanga si wowe uri somborotse uzomenya Imana ko yakubitsemo ubutunzi budasanzwe Dawudi yarangiritse yangirika no kuri se no kuri nyina no kuri bakuru biwe baramuterera mu ishyamba none n'umwami aririmbira akamukura ibivugo nyungu waramwaza ariko yari umwami azotwarira i Heburoni imyaka 7 na Isirayeli imyaka 33 yose iteranje gacika 40 yari ufise ubuni n'abazwa bw'Imana amakuba y'ubu munsi nakakwemeze ko bishitse amakuba y'ubu munsi nakakwemeze ko byaso amakuba y'ubu munsi nakakwemeze ko binaniranye oya ngo kuko ni wanguye mu nda ya mama mukama yamara niwe wanguye mu nda ya mama niwe washize kwibere rya mama ngo banereye kuri wewe nkiva mu mbari kuva mu nda ya mama niwe uri Imana yanje ntunje kure Nyagasani kuko amarushwa yanyugarije kandi nkaba nagira gitabara Uwiteka wumva kudafise gitabara wumva kudafise umurengezi wumva kudafise umutabazi Uwiteka reka gutabara niwe yakuremeye yaguteranirije mu nawe igihe yakwibanza agukuye mu mafigo yaso niwe yagushize kwibere rya nyoko wawe niwe yasanze aho bagutaye aragutora niwe yasanze aho unaniriwe arakuruhurira niwe aje kugusanga aho ugwari yagukiza niwe aje kugusanga aho ugore wagutabara niwe aje kugutabara nk'uko yatabaye Yabesi niwe aje kugutabara nk'uko yatabaye Abigaye nk'uko yatabaye Esther nk'uko yatabaye Moridekayi nk'uko yatabaye Hamani nk'uko yatabaye umugore yaramaze imyaka 10 nagwaye umugongo apfa amaraso nk'uko yazuye Lazaro nk'uko yazuye Tabita niwaje niba wumva kudafise gitabara ngwino mwereka aho gitabara ari Dawudi yaravuze ngo ibipfizi ndiri birangikije ibishuri vy'Ibashani byanzigurije vyasamitse ibinwa byabyo bimpanze
kujya kw'intambwe itandagura ikankama. Ntibamwihanganira baratono, yari umwana w'umugwaneza ntibabibona. Ngo meze nk'amazi asesetse, ngo amagufa yanje yose yareganutse, ngo umutima wanje umeze nk'ishashara ushongera imbere mu mara yanje, amagara yanje yumye nk'urujo, ururimi rwanje rwahumye mu magage, wandabitse mu gataka k'urupfu. Ngo wandabitse mu gataka k'urupfu. Uwo ni Dawudi abwira Imana. Dawudi yarabwiye Imana ngo imbwa zirankikije. Dawudi yarabwiye Imana ngo umugwi w'ababisha uranzingurije. Dawudi yarabwiye Imana ngo batobaye ibiganza n'ibirenge byanje, ngo ndashobora guharura amagufa yanje yose. Gutobora ibiganza n'ibirenge byo mutamutiranya na Yesu Kristo. Niba abandi bamubujije inkuru nziza, bamubuza icyo yakira, icyo ajya kurondera n'icyo azana. Bamubujije niko kuburi yuja niyumva. Ngo ndashobora guharura amagufa yanje yose, ni kuvuga ubukomezi bwiwe, kwiyebura, kwiheba, kwiyanga, kwiyankiriza. Ngo baranyitegereza bakaguma bamanze, bagabangana ibyambagwa byanje, batera ubupfindo ku mutamana wanje. Murumva ko asa n'amajambo y'igihe Yesu Kristo yabuwe, Yesu Kristo adupfiye. Kubera iki? Baramunyangabiranije ibitekerezo byiwe, ubugwaneza bwiwe, ntibagomba kubiha ubushobozi, agaciro. Ngo ariko weho Mukama ntunje kure, we bukomezi bwanje tebuka untabare, kiza ubuzima bwanje inkota, nibwo busa mfise Mukama, bukure mu byara by'imbwa, nkiza amenyo y'intambwe, unkure mu mahembe y'imbogo, kandi ndazi ko wanyishyuye. Ngo nzomenyesha izina ryawe bene wacu, ndaguhayagiza ishengero rikoranye, mwebwe mwubaha Umukama nimumuhayagize, mwebwe mwese rubyaro rwa Yakobo nimumuninhaze, mwebwe mwese rubyaro rwa Isirayeli nimumwubahe. Ngo nkako Umukama ntanegurana nk'impamvu ngira mpfukame senge. Umukama ntanegurana canke ngo nene uburembejwe n'amarushwa n'Imana yonyene ukwiye kugira ibyawe byose utayicije n'ikintu na kimwe. Ngo Imana nishobora kuguhisha amaso yawe iyo uruhijwe n'amakuba. Ngo iyo umutakambi uri mu makuba arakumvira, kandi Umukama ni watuma tuzamura amashimwe mu mitima yacu tukaninaza izina ryiwe ryera n'ishengero ridukikije. Ngo nzorangura indagano zanje imbere y'abakubaha bose, aboro bazojya bahage, abarondera Umukama bazomuhayagiza, umutima wanyu uragahoraho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Munkundire dusenge muri uyu mwaka. Dusenge dushimira Imana yo yatwirije. Dusenge dushimira Imana umutabazi. Dusenge dushimira Imana umurengezi. Dusenge dushimira Imana urumarantimba. Dusenge dushimira Imana isoko ry'ibyiza byose, imitima yacu ihorombera. Ntacyo tuzoburira mu nyonga w'Umukama, twahisemo neza kuyoboza Imana inzira mu kuri kw'ijambo ryayo. None we wumva ushaka gusenga, we uzi agaciro ko gusenga, we uzi akamaro ko gusenga, ukirurutsa umutima wawe dusenge. Uwiteka nje imbere yawe ciye bugufi, mfise byinshi byo kukubwira, ariko reka mpitemo kimwe. Soko amarira yashize, soko ibibazo byarangiye, mfise umutima uranyuze. Uwiteka nje imbere yawe
by'ubugumba, ibihe by'ukwangirizwa, ibihe by'ugutotezwa, ibihe by'ugusohorerwa amamanda ndamene kubera imyenda ufite, ibihe by'ugusohorerwa amakonvokasiyo n'abari basoma mbike bawe, ibihe by'ugutabwa hanze, ibihe by'ukwirukanwa, ibihe by'ugusonza, ibihe by'ukuburagizwa, ibihe by'ugutonda iyo udafitiye uburyo bwo kugerayo, vya bihataho gutahura nawe ucererwa ku kazi atanumwe akumva, ahubwo bakwagiriza ko warayoborewe nawe wabuze ingene ugerayo, vya bihe byo gusonza n'abana, vya bihe byo kubura agahuzu wambara, vya bihe by'uko mwene inzatonda nawe ukinyegeza, vya bihe by'uko kenja mu mashirahamwe atandukanye, vya bihe umugongo wawe wunamye kandi ukurya, vya bihe amaguru yawe abyimbye amaso bakitwengera, vya bihe byawe uryama imvi ugasanga zameze umushatsi usigaye wera, vya bihe atanumwe yubahuka kugutwera mu maso bose bakwinyegeza no gutelefone. Ibyo bihe vyibuke, wibuke ko bitaguhitanye, vya bihe ukubitwa nk'inzoka, vya bihe ucigwa kwa mate, vya bihe umingu ziza ku maboko, vya bihe uri mu mpimba, vya bihe uri mu bitaro, vya bihe utabona uko wivuza, vya bihe umurozi yakwijukiye aguherisha n'umwana, vya bihe bakubenga, vya bihe bakubwira ko atacu uzovamwo. Ibuka, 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 ibuka ubizana imbere y'Uwiteka. Uwiteka nje imbere yawe nibutse vya bihe, ntacyo mfise nosubiriza mu nkoko Imana, ndayihaye umutima wacu. Niwakiriye indirimbo igushike ku mutima, icyatumye untabara mukama, icyatumye unyimanuka nyima abarozi, icyatumye unyimanuka nyima nako mpfira mu kabari, icyatumye unyimanuka nyima nako mpfira ku mupfumu, icyatumye unyimanuka nyima ko mpfira mu busambanyi, icyatumye unyimanuka nyima ko mpfira mu kwiheba no mu kwihebura, icyatumye unyimanuka ngira umuntu ukangira muzima. Vuga nawe ugituma Imana yarakwimaye, utapfiriye muri kakamuna no mu kangaratete. Ndakindi ufise wowe Imana yewe umutima wawe, ririmba izaburi, ibisigaye Mukama arabizanira ubuntu bwiwe. Niwakiriye indirimbo igushike ku mutima, suko aricyo natanze, suko nkiranutse bihagije, n'imbabazi wanyeretse, twese jewe nawe we ndanyuze mu mutima wanje, mfise indirimbi bihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, isoko ry'ibyiza byose imitima yacu ikeneye, urakaninaza mu buzima bwacu kuko niwe wabuduhaye kandi niwe utagatifuza buri munsi. Dawa twese uvyagiye mu ijuru, umwana wawe mugera akiri ngaha ku isi, abigishwa biwe bigeze kumubaza ngo twigishe gusenga nk'uko Batista yigishije gusenga abigishwa biwe.
harababwira ati nimusenga data muravuga ngo izina ryawe nini nazwe dawe uri mu ijuru ubwami bwawe nibuze bwamamare muri twebwe iryo sengesho niryo duhagurukiyemo kugira ngo turonke ibyo kurya iryo sengesho niryo duhagurukiyemo kugira ngo tubabarirwe ibyaha byacu iryo sengesho niryo duhagurukiyemo kugira ngo tuzitirire imigisha yacu mu bumwe bw'ubutatu bwira ndi Imana imwe rudende izina ryawe witwa Yehova El Shaddai uri Imana ishoboye byose iruhande yawe nta bundi bushobozi bushobora kuboneka izina ryawe witwa Yehova Yiri umusabyi wawe Burayimu ari we sogokuru wacu ibitandara by'amabuye yabajiwemo bona Sara twarabimenye twarabisobanukiwe twahisemo kwiva ko kugira ngo natwe tunezereze muri iyi myaka turi kuri iyi si uko Burayimu ntiyigeze asuzugurika mukamanya guhora ku ngoma soko ry'ibyiza byose uwo Burayimu ni wageze ku musozi wa More aravuga ati sanzu uri Yehova Jire kuko ufite igisubizo cy'ikibazo cyose guhuye n'uwo musozi ubuhanamiye umwana w'umuntu nta musozi ndiko ndadondagura imbere y'umwana wawe we ubwiwe mu mutima warawumva arabona ko ahanganye n'ubugumba ahanganye n'icyanyu ahanganye n'ubukene ahanganye n'ibisuzuguro ahanganye n'amadeni ahanganye n'inzangano ahanganye n'uguharikwa ahanganye n'ukumara amazi ahanganye n'ukuburiranirwa ahanganye n'ukubura icepfo n'icyaruguru ariko waravuze ngo wowe wazengerejwe n'amakuba ngo wumva ko wananijwe ngo wumva ko udafise n'icyo kuramira ngo ngwino turengutse uko turi kose mukama kugira ngo tubere Yehova Rafa udukize ingwara z'umubiri n'iz'umutima umushaha wacu rokoke turengutse uko turi kose mukama kugira ngo tuyebere Yehova Erji tuyebere Yehova Shalom amahoro yuzuye muri iri joro turakwiragije kugira ngo umurozi ntagire ijambo ku buzima bwacu muri iri joro turakwiragije kugira ngo umukinzi ntagire ijambo ku buzima bwacu muri iri joro turakwiragije kugira ngo ntihagire na kimwe tuburira mu maboko yawe Yesu Kristo umukozi mwiza ni wowe uri umwami w'ubuzima bwacu ganza kandi usabwe muri twebwe uyu mwana wa impfusa ari karateri uwo mwana wawe igihimba afashe cyononekaye Yesu tubera igisubizo kuri buri kintu kimwe cyose kuko ni wowe ntandaro y'ubuzima bwiza bwuzuye kandi burambye bukongera bukaruranirwa duye umutima wa mwanda muri joro tuyobora imitima ihumanye nditugereko indoto mbi turazase inziza turazakiriye ikija kurenga ko uraduhimburi yacu kugira ngo tucitegure kuko nituri ngango tuvuguruze umugambi wa ku buzima bwacu ariko tuvuguruje umugambi wo mwasi ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo sengeye abagwayi ngo bakire gukira sengeye abarushe ngo baruke imitima yabo sengeye abakene ngo Imana bakenure sengeye bose babura kugira ngo Imana ibiyereke mu kuri kw'ijambo ryayo inashitse ijambo rivuye mu kanwa ko musabye wayo urakoze mukama kuvyo ugiye kudadanura mu buzima bwacu urakoze kuri iyi mibabana bagiye gusohora kuko hari mwembo ziriko zirabasohokamo urakoze kuri uyu mwana windi giye gutuburuka imwembo zigacepfo na ruguru kandi bikemera urakoze kuri uyu mwana we yaramaze igihe ataja mu musaraniro nagiye kugendayo urakoze kuri uyu mwana we yaramaze igihe ataryama atanyoye imiti imitwe y'umutwe kugira ngo asinzire none agiye gusinzira amahoro kandi biremera urakoze kuri uyu mwana wakuye ku mwuka wo kuburagizwa none ugiye kumuha adresse ugiye kumunezereza ugiye kumushumbusha imyaka yatawe kandi ukamuha umunezero ukamuha ibyishimo n'ibyiringiro urakoze no kubintu byiza byose ujya kudukorera muri iri joro amen amen aleluya ijoro ry'Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen.